Ma keskendun näitusel iivelduse tundele kui mingisugusele füüsilisele reaktsioonile, mis tekib, kui sa koged midagi ebameeldivat või siis just vastupidi midagi hästi magusat. Mul on ära näritud mullinatsukujulised kottoolid ja siis on maalid, mis kujutavad siis mingeid ebameeldivaid visuaale, millega igapäevaselt kokku puutume. Ja vastandasin siis seda just hästi heledate pastelsete toonidega. Hiljuti on inimpuudutus või inimkontakt kuidagi teissuguse tähenduse saanud. Nüüd see on järsku midagi räpast, ebameeldivat, midagi, mida me ei taha kogeda. Ja et see on mingisugune uus asi, mis meid järsku iiveldama jääb, kui varem seda ei teinud. Ma arvan, et pigem see on lihtsalt mingisugune lõbus ja mänguline kogemus vaatajale istuda nende suurte mullinätsude otsas ja vaadata neid ebameeldivaid visuaale. Ma võitsin Hotell Pallase maalikunsti stipendiumi, sest ma õpin kõrgemas kunstikoolis Pallas 4. kursel. Ja meil oli 9 projekti laekus, minu oma valiti välja. Ma olen väga tänulik, et ma sain selle teostada. Kogu see protsess oli väga traumeeriv ja väga tore. Ma õppisin väga palju, ma tegin kõike põhimõtteliselt täiesti esimest korda. Ma mõtlesin, et kui mul need maalid on nüüd valmis ja seinal, et nüüd on siis korras, nüüd on kõik, aga tegelikult on just vastupidi, mul on selline tunne, nagu ma riputasin just oma aluspesu kõigile vaatamiseks välja või midagi sellist, hästi sihuke nagu haavatav tunne, aga see on lahe. Ma tegin esimest korda elus, tegin, lõin neid asju kohe selle eesmärgiga, et ma teadsin, et neid näeb mingi suurem publik, mitte ainult inimesed kooliseinte vahel, mis muutis mu mõttelaadi neid valmistudes. Karjäär jätkub. Ja nüüd mul on kindlasti julgust rohkem mingeid huvitavamaid, suuremaid projekte ette võtta.